Club Junta, building better Africa. Your Excellency ni mafuna nditogose. Kuti mutaona mavuto amene ali mwayambabo bwana. Pano ndikulankhula pana abusa okwana 5000 mwangoyambapo. Alandira ndalama kudzera kuja kubungwira nifu. Sokwana 8.3 billion. Malawi kwacho. Zimene Your Excellency mdziko lapansi lino Malawi muno sizinachitikepo. Kotero kuti ndinafuna tikuthokozeni kwambiri chifukwa cha ulemu umene mwatichitirawo. Your Excellency, kodi nanga wokoma adakatani. Tere tufuna tithokoze chifukwa chakuti ife malipiro athu apa mwezi sachedwa salary. Chifukwa timanena kuti ndife atumiki a Mulungu amene anthu sangakwanitse kutilipira. Ndi chifukwa chake malipiro athu amachedwa mathandizo. Timanthandizika. Koma angakhale mathandizo pena ndi pena zonga zikumakhala zovutirapo timapempha kuti mapulogalamu ena amene alipo ngati aboma monga mwayamba kale bwana pitirizani. This is Comrade Ntanywa Chikocha kumama wa pari Popo FM lelo like sano pa 11 July 2025 pamene tukonzekera chisankho pa 16 September. Anayankhula Wabakiri TV, anayankhula Aboni Kalindo, anayankhula komanso Limpopo FM inayankhula kunena kuti azibusa alandira ndrama ndipo ndramazi zimene lero zapengesa ayamba kuulula kunena kuti alandira ndrama kuchoka kuboma ndipo ndrama zimene alandira paziko lonse la pansi mboma lino la Malawi. Mwamva twabusa kuti paziko lonse la pansi mboma lino la Malawi palibe president amene anapanga zimenezi. Paziko lonse la pansi mboma lino la Malawi pamene ndaziwa kunena kuti mazibusa wasukano ndi opepera ndimo mumuone mbusa amene amayankhula zimenezo maso akali tongo ngati nyolonyo. Ndikuti mumuone mbusa amene amayankhula zimenezi wantali ochepa thupi nayeso akuoneka kunena kuti asanabwere kuubusa anayamba kulowa kaigule ndipo iyeyi amati akamuwetsa amamuwedza ndikukhala chirombo chija. Mbusa ameneyi amamuwedza ndikukhala chirombo chija chochedwa nyolonyo. Ayi comrade, mbusa nkhope yake ndi chimbano chikufanana. Mbusa kuyamikira ndrama zakatangale zosera kunifi akuti ena sanayamba apa mbangapo koma chakwera
wapangapo. This is Comrade Tanywa Parimpopo FM. Ndabwera chikao cha kumama kuno kumanso ndibweranso chikao cha kumasana. Ndinakusowani munandisowa. Amalawi chikao cha kumama kuno ndinkhani yomvesa chisoni kunena kuti asilikali athu amene ali ku Monkey Bay ku Malini, asilikali athu amene ali ku Malini ku Monkey Bay mwezi uno ndo wa namba 6. Tikuyankhulatu za asilikali osata pioneer, osata ku prison, osata polisi, osati azikwanje, koma tikuyankhula kwa asilikali athu amene anayenereka kunena kuti azilemekezedwa ndi kuyang'aniridwa bwino. Asilikali ku Monkey Bay ku Malini akhala miyezi 5, mwina uno ndikuyankhula no namba 6, koma akhala miyezi 5 asakumwati chifukwa chonena kuti kulibe shuga ku Baraksiko ku Maliniko, kulibe shuga muulamuliro wa Chakwera. Ndipo nditayankhula ndi mmodzi wa asilikali ku Malini ku Monkey Bay ananditsimikizira kunena kuti Comrade Tanywa timamva zonena kuti asilikali amamwatiwa mkaka, asilikali amadya mabisiketi akamapita kuchire kukapanga training. Ndicholinga chonena kuti pa 3 months imene akhale mchireyo pasamakhalenso chilakolako cha mikodzo kapena chilakolako chokapanga chimbudzi chifukwa cha mabisiketi amene adyawo. Koma zonse tufuna tikutsimikizireni comrade muulamuliro wa Valentino Phiri kulibe kumwatiwa mkaka. Ku Malini takhala miyezi 5 yopanda kumwati asilikali. Nde wina nde wina nkumanena zonena kuti boma ndilo mweri. Asilikali itu amene akanayeneka kuti azititeteza ifeyo pamene Amalawi tonse tili mtulo, koma iwo maso awo ali tongo kuliyang'anira dziko la Malawi. Asilikali amenewo sakumwati. Muulamuliro wa Chakwera mukuziziwa zimenezi. Mwakhalatu muli ku Monkey Bay kumapasa anthu ndalama ma 50,000 ma 100,000, koma asilikali anu akungokuyang'anani kunena kuti iweyo tionana pa 16 pano. Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti asilikali ambiri komanso apolisi ambiri sakukavotera Lazarus Chakwera. This is Comrade Tanywa Parimpopo FM. Amalawi ndro
ndalama zokwana 15 billion, ndalama zokwana 15 billion ndi zimene zaonongeka pa 6 July. Ndalama zokwana 15 billion ndi zimene zaonongeka pa 6 July. Sindikuziwa kunena kuti apanga nazo chani. Chifukwa president wa ku Botswana ndi anabwera uja ndikuwazuzula ndikuwapasa chiyankhulo chimene iwo sana chiyembekezere. We are talking about 6 July, ndalama zimene aononga 15 billion. Ndalama zimene anaononga kuchikangawa kugula nkhata ndikumaka imbuka pamwamba pa bokosi maliro palibe. Anaononga ndalama zokwana 11 billion. Sindikudziwa ngati achakwera kudziwa chifukwa iwo amanena zonoti ukwafusa. Sindikudziwa ni ujudziwa zomvesa chisoni mu dziko la Malawi. Ndipo chigawo chakumama kuno ndifuna ndikuwuze na Malawi kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party chinaitana ma expert kubwera mu dziko la Malawi ndicho linga chonena kuti azaone mashini aja a smartmatic. Atalephera kuona mashini a smartmatic, lero chipani cha MCP chinakakamiza anthu aku Nigeria amene maina awo ndikupasani mawa, maina awo alipo follow kulowa mu system ija ya Malawi Electoral Commission kumene apanga chotekera china chilichonse ndikupanga china chilichonse kuti achakwera zawine pa 16 September. Ndikuyankhula pano ma Nigeria amenewa chimene apanga alowa mu system ya MEC apanga china chilichonse chotekera kunena kuti Malawi Congress Party zawine chisankho. Panopa Malawi system ya Malawi Electoral Commission ikupangidwa operate kunja kwa dziko lino. Angolowesa china chilichonse iwo anyamuka kumapita anyamata ku Nigeria akukachita operate kwawo ku Nigeria. Koma chipani chathu cha DPP, chipani chathu cha UTM, chipani chathu cha Mwenefumbo, chipani chathu cha Arasta sakudziwa zimene zikuchitika mdziko mwathu. Ndifuna ndikupempheni a opposition kunena kuti musalole kupita kuchisankho. System ya Malawi Electoral Commission isanapangike audit. Ndipo pamene ikukapanga audit mukhale sure. Ndi chifukwa chake takhala tikukupemphani nthawi yonseyi kunena kuti system iyi ikapangidwe audit koma mmachedwa. Lero azano akakutengerani anthu ku Nigeria ndipo akulolani kuti mupite mu system ya Malawi Electoral Commission. Zinthu zimene muti muzikaziona kumene koko zizakhala zosemphana ndi zosatira zimene zizabwere ku chisankho. Boni Kalindo wakhala kunena, Wabakiri Muluzi wakhala kunena, a Comrade Ntaji wakhala kunena, koma kuyankhula kwake azipani zosusa kunali kuonena kuti tipangabe. Lero twalowatu mu system ya MEC ma Nigerians ndipo anyamuka apita kwawo china chilichonse asichita operate
kupyolera ma remote control amene azigwira ntchito ku Malawi Electoral Commission DPP mukukana mgwirizano ndiye pamene zikhale bwanji Limpopo ndi Comrade Tanywa ali nchifukwa chake unasowa unapita kukatolera napita kukatolera ndi zimene ndatolerazo ndi zimene zozo DPP ndi zipani zina zotsutsa chisankho chikuyenereka chiyimikidwe tiyambirenso kawiri Limpopo ndi Comrade Tanywa. Chigawo chakumama kuno akundipasira programu yanga ndi Dr. Musa komanso Dr. Yoko osaiwala Dr. Lake. Mukafuna kuimbira Dr. Musa aimbireni pa 0699262238 Dr. Musa 0699262238 ndipo Dr. Yoko kukasungu 09805312115 Dr. Yoko kukasungu 098053125 Dr. Musa akupezeka kuja ku Rustenburg 0699262238 ndipo mukafunanso kuyankhula ndi Dr. Lake amene akupezeka ku Durban 07437800321 imene ili pa WhatsApp ya Dr. Lake. Dr. Lake namba yao ya pa WhatsApp 07437800321 ndipo mukhozaso kuimbira 07820237773. This is Comrade Tanywa pa Limpopo FM pamene tikumvera nyimbo ya Vintage. Unga utolwa zose zichitikazi sinalibo kali kulikuputo ero zangobwera soka chikena umasokawo kwanilemba ubwino wake mwayi kulina Amalawi nduna ina ya boma yagwirisa ntchito mphamvu zake ndikupita ku chipatala chija chimene timachicha Machinga District Hospital. Wapita kukatenga mashini amene amayezera HIV komanso ndikukatenga mashini amene amayezera TB, tuberculosis. Ndikukatenga ndikukaika mu chipatala chake ndipo nduna ya bomayi
yapanga zimene zimogwirizana ndi akuluakulu apa chipatala cha Machinga. Ndipo tikunena pano ife ali Mpopo FM tikusakasaka katundu ameneyi tidziwe kunena kuti wakayikidwa kuti, ndipo Amalawi tikuwuzani. Ufuna kwangu kushiki Mwese malawiza Minafuna tipuzire mutinanda Ajamacha ana majeketi ajamacha ana majeketi kapena kunena kuti against Karingoma aunonga ndrama zokwana 100 milioni imene anatenga ndikutulusa mthumba mwawo ndikupita kujatima kucha ku Russia kukangocheza. Ambiri mwaona ali muboti akucheza, ali muboti panyanja aunonga 100 milioni pamene abale yawo kunkhatabe akuvutika. Limpopo ndi Comrade Tajwa. Nose utodwa osagaya mtima wakuti mbuye saza kupasa katundu woposa msinkhu wako nkuthenga indi nthawi ija yamayesero matsokawo kwanyisayemba bilira Jose sikudira mbuye osagaya mtima hawo chiyembekezo kumuli Yense wanjala adafuta, yense waushiwa adafala, yense alizikala adawundira chimwe, yense wadwala. Bungu banga buine bungu bandinga Chikutero pori Mpopo FM ndi vintage. Bayesa ndibulonda ngoma indi Tiri pano ndi vintage Limpopo. With Comrade Tajwa. Bizadi basi Saulo fili maujai wantu ni ulide Manda kukantu wantu kusala zeru za basiro Kagomeleza kudia bwino samakali sabazito Usiku wa vita wine yojirima na mulona Abudibude jinjito yangani Amalawi ndati ndikusufuseni komanso azipani zina zonse kunena kuti chipani chija cha Malawi Congress Party chapenta magalimoto folo penti ya DPP, chapenta magalimoto folo penti ya UDM, chapenta magalimoto folo penti ya PP. Ndicho linga chonena kuti kumene kuchitika misonkhano ya UTM azipita azikapangisa ziwawa azikanena zonena kuti UTM okhaokha akumenyana sakugwirizana. Ndipo apenta galimoto penti ya DPP ndicho linga chonena kuti azinena kuti DPP agalukirana okhaokha. Ndipo apenta magalimoto enanso tikuti folo kunena kuti achipani chiche cha PP chipani cha Mai Joyce Banda ata kumenyana. Ndipo Malawi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti amene wanyamata Malawi Congress Party komanso wa Richard Chimwendo anatuma anyamata kukawasatira Mai Joyce Banda pamene amakapanga msonkhano kuja timati ku Palombe. This is Comrade Tajwa pari Mpopo FM chigawo cha Gavazura.
Kiri mafunzo kula mayambo aliyangandani iliyovulide Malawi naye mwasowa yonenya awiyeje patalusa ambili ulagalaga mulembe galata aliyesea yange payetaita Wale Kristo zinakala wanji wabayimba kunja womewotembo Atoti manje zinakala wanji wabayimba kunjisi womewotembo Atibali kungobida kusento kukabeza tandizo womewotembo Katelele kungobida kusento kukabeza tandizo womewotembo Twiliye omasonshema kukabeza tandizo womewotembo Ungojoga kwa ntawi yojefu kutisira mafuso hasiri Orisina tana mwanji Chini mafuso wakura mayango Muda ina mwanji Kaliso alusolano Ulusoli makoma Ugama mwana Yemayana riba Settings. Rimpo FM chigawo cha kumamama amalawi ndofuna ndikuzeni zono loweruka limene lapitali Mai Joyce Banda akhala akusatilidwa ndi zifwamba zimene zinali pa galimoto imene inali VW ya black ndipo inalibe number plate. Cholinga chawo chinali chenoti akachite attack Mai Joyce Banda ndipo amalawi anthuwa analipo okwana 4 ndipo mtsogoleri wawo amene amayenda nawo mugalimoto imene anali aja Ambia Limpopo ndi Comrade Mtanyo. Amalawi ndikuti tu IMCP amasatira Mai Joyce Banda loweruka lapitali ndi cholinga chonoti akathane nawo koma awalephera amagwirisa ntchito gofo galimoto ya VW gofo ya black ndipo mtsogoleri wa zifwambayi dzina lake ndi Mbia. Ndiye mafuna ndifunse kunena kuti koda MCP Mai Joyce Banda anakulakwira nchani ngati anakungongolera ni ndrama tanenani tutisonkhe koma osati muchose moyo wa Mai Joyce Banda. Hai Comrade Mtanyo Mutsoyani tinali nawo kumgwirizano koma anachoka koma ndama amene anali ndi kuthekera kunena kuti akhoza kuyithandiza Malawi Congress Party. Ndiyo chinakuchitisani ndi chani osafuna kumlemekeza Mai? Chali chimwenda Banda umatoka ngwauza za Mai Joyce Banda zimene amayankhayo. Comrade sungakhulupirire lichali chimwenda Banda nda amene tiwaona nga Malawi Congress Party. Munyembo yokombela musose utiyemika Mungu. Yahweh, ndino mukadali. Yahweh,
mtetezi. Yahweh ndino badani, Yahweh ndino mtetezi. Adani yangu sama mpesa, Adani yangu sama mpesa. Amalawi ndikatero super pofemo monali ndine chigawo chakumama kuno tiye kumaneso chigawo chakumasana. This is Comrade Tanjwa. Ayakana wamwenda yonka dutsa muzambili. Ena nipatie mpunza, kule wari mwina inero. Mbuya wanga mona ndikondetsetsa. Ndadutsa muzambili, kuzindetsetsa kenya kumangoli. Nisokuka kufotokosa, misozi bena imangotila. Kule nisichule, kule kwanza kuduluka tuwa, sagana kula. Kuma isomo janu yoka, ndiyo mweni watila. Ndani wanga sama puna dikandi moyo, sosezi ndi watila. Kama nangadani, oli wandi kenga minu. Yahweh, ndino batani, ndino banali Yahweh, Yahweh, ndino mtetezi. Bana na wawenda yo, Yahweh, ndino batani, wanilutiza nzambili Yahweh, ndino mtetezi. Lelo adasi, Ndufuneni mawa bwino Malawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Tanjwa tikumaneso chigawo chicha chakumasana pamene tibwereso ndi program ya nkhanga zaona. Ndikufuneni masana bwino. This is Comrade Tanjwa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.